Sala 41 me alî da min e. Ez li Amedê bîm. Îbtidayî min li Amedê xilas kirî. Saleke mutewessite min li Amedê xêndî paşê hikûmetê mutewessit sefa ew duwê girt. Em hatine Duhokê heta 61. 61 ew bû sewra Eylûlê roja ewil ez 11 9 ez pêşmerge bûm. Em نزیکی 45 جان 46 هم پیک و اکو پشتی همی خلاص بی جبهه زاخو و دو کاش کسی آمدیمون 45 کس هیچ چای مقابل آمدی را هم 45 بون. پشتی هنگی هم چونه گندکی گوته زیوا سری اویدی جهاد نویده نیروی ما خوگت حدا من مصطفى هدی حتی 62 هم سه. پشتی عودة تنظیم مکه ای وقت رجل محلی آمده تشکیل بو. از جون رجل محلی ایام خوش از مسئول لاک برای بوم. باشی سپنای و با مر ورا حتی 64 64 او بول مکتب سیاسی دا کفت اج گلو دا کفت. خلافات اساسی بود او اتفاقات تکرین گل حکومتی. طبعا مكتب السياسي سر وين ناراضي بو. بجا كنت وكتبت خين او مسبرقته دو هنكوشة مفاصيل. وكرت باناك ام كودك هبيت او انشقاق بخوش بيت. آن او شرع ببيت. چون خدمت قضیه کردی نکه بله هادولا نگشت نتیجه که حق ابو گشت با نتیجه که هادولا لكن تنازل که جدیش تنازل کرد. دو نبو یعنی اواد به مرحله ده درس نبو. از هنگی مسئول اویدی بو از مال ویراز بطاط شور نکرد ویر مثل. پیش دی ما که از تعیین اون دار ثقافت کردیه. امام جلال و علما ذبیحین پیک بدیتن و ورا سالا 58 بو. از چون اویدی جاره اولی ویره من فندق مستنصریه بون. از ویر چند روزه که ما پاس هند از من تکلی گل کرد. یا من اون جمالش اینگه پشتی شور او چون چه خارج هاتی نبا هادنا ناف شورشه علاقت ما پیک و حتی دیمویی. یعنی اکو سلالجی از خارج بون بلی ما گله کبون. علی حمدی بروری هم دو سال پیک و سجنده بگون. دو کی؟ از علی عبدالله بو اونو که اویدی فورتی وقت خو دوی بو دوی بو دکتر عزیز شنزینی بو والله هم شبکاتون کار خوب که رو کار خوب که گوتی برا دمن من کشم و او خبات بکرد چنو بیترشی کشتنی اوچ بره. دو ساله. دو سال کن دو روز اصلیه بوم. اوش بری محبر کشت. یا ضروری بوم. بس قناعتو پی نهاد. از که من اندام لق ایکل ویره اکو تکل بین از مصابه جوری اصلا چون اصلا از تکل نبوم. گله مشکلته. ای قناعت من تنظیم که باش یا داخلی نبوم. یعنی داخلی شورشه. یا دوی چو تسقیفات بو قواعد دار نبون بو خلک نبون. چه هند عداجی طبعا تصفر خلط نکردن. وضع اقتصادی خلکی خراب بو. یا شمی مستر ابو سورج دست کردو ده کبو کبو دست ایرانه. زانی هر ایرانی جی حسب خراب کرد خراب کرد. تبت هند نوفنا هند سيطرات ایران نکبو. والله وقتی هر کدوم اما بشکل گله خراب بود. چون او وقتی بجن چند سال با او تصفیه همی هات ندان او خروج سری خطی هات که بی باشه همه نقره که بچید به نخوشه. و آنها کم حتی کودک گل سورجی نبی دجی بید بی خوش بید. از بعد اویده تعیین بوم دار ثقافه ده. حتی اویدی حتی هشته نه بری هشته. باشی از چوم بغداد. Gotî walla tu yê neqil bikî. Êk neqil em 13 muwazzefo em înfîkoka me li wê kir. Gotî kîtabeka sirrî hat dibû. Meclis Qiyada Sewre bêjît eve çênabî di wê de bîn çimkî eve ra'yê wa muxalif e gel ra'ya Şoreşa Hevdê Temmûzê. Ez bûm êkê dî Amêdî bû gotê Farûq Ecemînî em 12 13 bûn. Ez bir Mesihê Farûq îna vêre hafizê dewrê dewrekê boş nebû. Muteawin bû gel hikûmetê teb'en jî qenaeta min zexta Îttihad û Sufêdî bû ser. Heke çêbî ew jî teb'en mecmueke xende kesa jê ez pê dihesibim îstîqalê xwe dan ser hindê bes pono gel Hizbê Şûî ma. Gel hikûmetê ma. Heq nebû Hizbê Şûî wî dewrî bibînî. Ewil min zaniya hevayê tu xwe zaniya xelet e. Çimkî malûm nî meqûl nîne tu gel êkî bî ku ne dijminê te tu ne şêwa sirke ku çendê xirab bû. Pizora hema xelkê îdam kirî çi got dir kurda nehêlan xelkê îdam kirî. Meqûl nîne hizbekî wetenî xwe batenî zanî ne şûyê her kesê bî. Ev ê naf yeketê Derece ewilî Fazilê me li Mehmûdî bû. Ew hatiye kuştin gel Qasimlû. Gel mecmueke berê ev ebûn. Eqûl em ewilî bi şexero et tenzîm bî. Komelê Marksî Lînîn paş ew bû Komelê Rencderanên Kurdistan. Ew mecmûe kesek bû ne xelkê Behdînan bû. Nisbet wa wêrê gel mecmûeke şo boz bûn. Ez wî wextê min nezanî bes du sê kes min zanî ez mîsil bûm. Bes ew ez zanim Mistefa bû, Mistefa Bacilûrî bû, Hesen bû, Ezmî Abdullah Umer bû. Du sê kekê Suran bûn. Ez ez Hesen wê li vê ne. Komelê Markisî an şerengderan jî her ewa ewilî çêkir êkêtî. Emam Celal bû Freydûn bû ew ew mecmuek bûn. Freydûn ev yê Silêmaniyê. Vîco çû evî dî neba mucerred evê hingî komele bûn bûne yeketî. Çünkü ne ew du hizb têkel bûn. Qiyada komelê yeketî jî çêkir. Heftê pêncê wê ve peyamekî evê dî yê zîrek bû heyf çû belaş Rauf Okreyîn. Gelekî cîrek bû. Arif jî hat, Arif jî gelekî cîrek bû. Yani rast wijdan bêjî Arifî wextê hikûmetê nezanî tirs çi ye. Arifî rijî. Bes pa Rauf ne hema Rauf, Rauf insanekî museqef û gelek. Yani bana kem nûke jî êk du wekî Raufî dûkê hebin. Û bela çû. Û wî xwe da kuştin. Em vê dê bêjin wela min çi car çi newtiya. Carekê Hesen Kîstanî gote min bêje Raufî biçî dihête kuştin. Ez çûm û gotê bawer neke. Heyamekî coban virik hez kitinî. Gotî te bû negote Raufî. Got ez benî min ê gotî. Careke de ez çûm min narî ziraîn dît min gotê Kak Hesenê Zafîn min ket bijê do biçît dê ku hête kuştin. Neçû. Ne tesîra di ser wê. Taşî dikin me ser qeziya Kurdî daxilî jî kir, xaricî jî kir. Yo di wê bûye sebeb hingê mecmûa kekê Şedula yet xolî serê pêşmerge hatine kuştin. Kesê xiyarî nehate kuştin. Şedula. Taban bû sebeb fiil çêbû, sebeb ew e destê hikûmetê dirêj bû. Şo gelek şo belkî bike. Taban zulm û tadayê ewilî dewlet Osmanlî dest pê kir. Çunkî Iraq her tobî we bû, Sûriye jî tobî we bû. Yo di wê dî raya min Ew zilm û tehdaya tarîxa tirkî wextê Osmaniya heta nûke aha nûke Sedamê nekiriye. Wekî min gote te ê gund. Sureyya bêjîtin Seyra Birêzxan bêjîtin êk gund nûvê jî ve nikme hey 580 kes 580 kes jê kuştin bes êk gund. Te'da namûsa wa ket pêş wa. Yekî ji wa du sê biçîkê biçîk xendiqandin mu'temedekê wa yê êzdî Atatürkê heye hediyek dayê. Moj vê mesir heye. Dûra Zîlanê hezar kes pê dikuştin. Yanî ew miqama Kurda kirî kes neşê kes. Ya çare Ararat ya ke Îranê harî nekiriba Tirk neşon hev di Kurda. Hesen Nûrî Paşangîl çoy Araratê bû. İttifaq gel kir. Şewra Şêx Seîdî jî neşiyonê. Fransa rê doyê tayar ew ê bine ew ê qîtarê. Du tişta îstîfade nekiriye. Êk tiştekekî xirabê nik me hey me ku dihemîn. Ew ê zulmeyekî te'dayê li me dike, hîlekê li me dike zî ji bîra me tişte ve. Ya duwî ricalê dînî mewqifê gelekî xirab hebû û xelkî jî bawer jê dikir. Yani tesewwur kir wextê hikûmetê Osmaniya Ew xelîfê dîmohîkê xaseten wextê Ebdilhemîdî wa zulm û tehdayê wa dikir, hindek hêşta neşiyan bêjin ku Ebdilhemîd sultan ne yê qirab e. Sira ya partiya çike ne ji Amedê tune hebû. Sira partî û şûî ya berî hingî bû. Heta 56ê Hizbê Şûî îtiraf nekir ku Kurd umme ne. Tu vê zanî? Madde dehê Mîsaqê Fehdî bêjin nunadil fî sebîl îcad musawat heqîqiye lil eqeliye Kurdiye. طبعا الأقلية أو كعادة خنا ولباقي الجماعة الجنسيات الأخرى كالأرمنيين والآشوريين واليزيديين اليزيديين نحسب بالكرد هاد بس 56 کنفرانس شنی گوتی بابا ملت کرد او اویا او جبوش نه تعریف الامه او ستالینی اینای گوتی صاحب تطبیق نبشت. خود حزب شیوعی طبعا وقتی هاتی مجبور با 63 پشت انقلاب بی مجبور وکا نه تصوره اینا خورتی بسیار روینی اینا. یعنی مع الاسف استفاده نکجی و همین شویت عالمی سیاست و اتحاد سوفیتی چه با ابو سیاست و خیلی بیدرد بشت. مثلا وقتی مزانی چند وقت خالد بگداش بر بلغاریا اویده که دونا بر اوتیله که نشوانت که بهتر بیده چونکی یه منسجم نبو گل گل سیاست ها بعسیو روشی سفر سرون برایش حکمت ها بعسیو گزینده کردن به تجمیع چند تا ایوان بیده بعسی وقتی حتی بری بین سر حکم جی ایش و او کدا جبهه وطنی چه کن صراحت گفتم منو که پارتی بهت جبهه و بری هفته 57 56 55 رای و هر او بو که کد چنینه یعنی نه و معلوم بود یعنی وانا پشتی 58 قبیل نکرد قناعت را بود بس درست. قيادة شورش قناعت بود درست بلعسی تطبیق بیان آداره کن. Taban Be'siya jî wextî xwe tatbîq kir. Kurd jî razî nebûn. Çimkî çi neda Kurda tatbîq û emelî. Wela we'd û uda bûn. Caya ku dî bû şer û wela hate be. Mecmûa keb hindek ku dî şer kin. Çi sale û sivî bû. Evê dî mesûlê teleba û mesûlê genca û mecmûeke dî her ew dî şerîk in. Elî Eskerî ew hatin evê dî navê çi Xala Şehab hat mesûlê evê dî rencderan bû gote ev em dê êkine bin destê hewa. Hizbê Şûî jî ka ez virê kir evê dî bû çi navê wî. Birê Îzzedîn Resûlî min navê çi nehate birin. Wî jî virê kir got em musaîdîn û şerîkeyn û Eshedî çi êşwa bû Eshed Xûşeviyê mutehemis ku şerî bikin. Muvafiqe nekir. Qenaetê min me wek cebhe neşom kin. Bes şon herb îsabot bikin. Wê çû de. Ew cemaat doşên ev dikin. Xelkek hebû pêşmerge musteed bû şerî biket. Nêne we pêşmergey feşelî ne wata. Wala girtî mes negirtî me. Me tixluka. Belê powekê dî exlebe esl em nêbû. Ji du tişta bû te bêjim. Rojekê berî da daîrê hat. Ev berî de tînî fo ew de ku hinde dof min. Foyek. Wereqa vedikem vedikem beyanê yekêtiyê berê berî salekê. Hingî midî sihe biraderekî bi me dî bin zinovî çi bû. Min zanî ew dê virikî em nê. Min got ew gotî xelîc ez çiwenik. Got ev kê bû te virikî min got oğlum. Heşt wê rojê het 58 nehê heta wê rojê îfadeyên wan girtin. Careke di gazî min kir gote min tu kurdî zanî bixînî. Ez cû keftim tibla xwe ew ê dê da misecîlê straneke şivanî lê da. Min jî gote gote tu kurdî zanî bixînî. Min gote mukte ca kurdî tu zanî mukte ê erif ektub zên û eqra. Misal bîra hewa cihêlem çêbî nehête ve wextê xwe sîkê hindek kaxez firûtin yek mektûb û şîn bûn wereqe bûn min şîn bûn mezin bûn. Misal bîra hewa tê dan ne. Yani ev nemane. Kogeka geleka baş û xetekê gelekê la muxtesere ev e. Gotiye heke ez tenzîmeke muadî bi hikûmetê pê hesiyo nebijim hikûmetê ez mesûd im. Mola de min carekê xînd sê cara gotin bixîne min sê cara xînd. Gotî di weqet. Arif, Hesen Nimet û Mistefa ev yê nik beşekê heke ez nehêm em dê rabin. Wala em hatin Arifî got em çû kite me got Arif biro biro ev zere jî daye. Heke dêm bene me emê ez deyno kem. Heke nebe wala dê çi bê me hikûmete Arif mesûlê me ye. Arif Esebî got min gote dê me be me tamî an ne gote erê min dê du ez çi. Gelek car dengê ber dîwar min. Dima ki axir êk ki êzî di hebû yê behşî qet ew dî kir teklîf kir gote min qet mala ke cûnê min. Ew cûmê cob da min gotî baba ez teklîf kir hal mesela min ev ne şorî xwe bît. Corekî cidî êkî teklîf kir min û Hesenî û sê çopên ceka muhamiye li vir e. Gotê tu tu bê hevalê nû ke mesref çendî em didin. Ez jî gotî baba min hevalê min nîne de ço hevalê tu wek em. Ev jî xwe xwe jî xilas kir. Bû daxilî Kuwêtê bît hîlelê ke Amerîkanî. Pisyara sefareta Emrîkî kiribû, gotê meşûla pê nehek elebek bixin. Çay cihekek tişte tê da. Ew ev dewre dît. Û taban wezîrê malî jî Iraqê xirab bû. Ew hez kir îada hindê biket. Taban ma nobeyna Iraqê Îranê nexweş bû. Iraqê û Sûriyê. Ya duwê ew li ser hukmê Be'sî ne. Ev dî Şîe ne. Ev nûke ji heta nûke hikûmeta Sûriyê hemî ew dî Şîe ne. Ew ê reyom tesîr kir.